Verses in Dialogue i en liv ki pou selebre refleksyon lo 28, 25 an resital poem, 38 an ekri poem, e zisteman i annan en aktivite ki pou fer sa wikenn pou komemor tou sa la. Ozordi bomaten, mon zwenn avek de poet byen, byen familye isi lo sa sez. Enn pa tro lontan, i fek, i ti la, nou ti pe koz aktivite ki'n fini pase. Mon reakey zot ankor en kou isi lo nou sez. Bonzour Sesel, Msye Tony Joubert, bonzour. Bonzour Carole, e bonzour bann dimoun dan lakour ki pe regarde. Konman ou ete? Mon byen, mersi. Ou byen, mersi. Ou dir ou pa asire? Mon pa tro asire, akoz tou keksoz ou konnen, mon ete konmela. Tou keksoz mon ete konmela, mon pa konnen. Sinon, la, nou ti'n pas byen, lasaler? Wi, tou keksoz in pas byen. Yeah. Dan ou direksyon napa lasaler, ki ou ganny lanmen en pti pe saler, kwa? Non, non, ou ganny sa lasaler menm. Ou ganny lasaler menm? I demann taye, oubyen ou? Non, ou bezwen dormi, dir aswar. Dir aswar, ou bezwen dormi. E Tony, ozordi, byen koni konman Ras Pyek, i ganny akonpannyen, parey mon dir, bann figir familye isi ankor en kou ozordi, in fer nou en pti vizit kourtwazi, en lot poet, i osi Ruben Lespoir, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Korek, normal. Korek? Yeah. Ou ki mannyer keksoz i ete, lasaler, oubyen ou pe chill avek li, ou pa tann li, ou? Nou pe santi li sa lasaler, en. Wi. Pe santi li, me selman, nou adapte, nou go avek mannyer keksoz i deroule. Nou dan pei tropik, nou sanse, nou Mon kontan la, ou dir adapte, me selman, ler, mon pa konnen, ou a dir ou le fol, konmsi ou a dir, bon. Mon konpran, mon, selman, sa nou labote, ou pa dir ou konman, konmsi parey ou bezwen sibi, ler pou, Il faut souffrir pour être belle. Vwala, konmsi, ou pa kapab ganny tou keksoz, ou ganny labote, ou ganny paradi, me parey, en pti lasaler i vin avek, ou bezwen konn adapte. Yeah. Mon pe swete zot toulede, zot ekri en keksoz lo lasaler Sesel. Ouswa fini ekri ankor la. En topik enteresan, en, lasaler Sesel. Pa mal. La, mon donn zot en tit la. Tre byento, nou ava tande, e zisteman, zot la, byenveni ankor, pour nou koz lo en lansman liv Verses in Dialogue, parey mon dir, nou konn li atraver sa, nou, Verses in Dialogue. Annefe, sa lansman liv, i pou ganny fer dan aktivite ki pou fer sa Sanmdi, me avan tou sa la, 25 an resital, 38 an pour ekri poem, Ras Pyek. Wi, sa i en travay ki mon ti konmanse lannen pase, kot mon ti pe fer 25 an resital e 38 an ekri. E mon ti fer li le 26 mars 2025. E si ou rapel byen, mon ti dir ou mon pou selebre sa pandan en lannen. E la, in ariv son lannen, son en an, kot mon konklir li avek en rekey mon bann travay pandan sa bann letan. E i annan bann poem ki mon'n ekri diferan letan, dan sa 38 an, ya. Mon kontan tann ou dir sa dan ou rekey, akoz en bon pti lepeser, mon konnen si ou ganny sa swar dan lakour, get kantite paz ki annan la, en bon pti lepeser liv, ki tou sa bann, pa tou sa selman, ou met laplipar. Non, mon ti enn de dan diferan letan. E i annan en bout spesyal, si ou pou vir lo son deryer, i annan en bout kot mon donn respe sa enn ki'n la ek mwan, ki'n fer mon vin sa. Pyek, pyek, pyek. Yeah. Mon pe respe papa en kantite. Pyek, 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 ou mon arsitek. Wi. I annan en pe letan pandan ki ti'n tonm malad, mon ti ekri bokou, so, i annan en bon pe son bann poem ladan. En bon pe pour li ladan. Bann poem ki'n dedye pour li. Ki'n dedye pour li. E souvandfwa nou war sa, mon'n fer sa remark dan dernyen resital poem ki ti fer kot ATSI, Ruben, annefe zot toulede, zot ti la. Souvandfwa nou war bann poet i fer sa, zot annan sa plas. Letan zot fer zot ekri, swa pour zot manman, swa pour zot papa. Akoz sa? Wi, wi, i normal. Toultan ler ou fer keksoz, ou bezwen rann glwar sa enn ki'n donn ou sa kado ki ou annan, ou konpran? E pour nou, sa i enportan, akoz sa i, avan ler nou ekri lo tou keksoz, nou bezwen rekonnet kwa ki'n fer nou ariv la, lekel ki'n donn nou sa talan, sa abilite, pa neseserman pour donn nou, me lekel ki'n kontribye. E sa i nou fondasyon ki nou ekri, nou konmans ekri. Menm si ler ou konmans ekri, ou pa mazin sa bann keksoz, ou konmans ekri lo bann petet lanmour, me selman apre, avek matirite, ou retourn kot sours i ete, e i donn ou plis valer. La, si ou war en bann poet i konmans al dan sa direksyon, sa i vedir la i pe konmans konpran byen son lar, i konmans vin pli matir. Me selman zis pour retourn lo kote parey sa travay ki Ras Pyek in fer, i en keksoz ki, parey nou dir an Angle, long overdue. Wi. En? Bokou dimoun i konn Ras Pye konman sa poet ki resite, me selman i pa vreman annan en referans dan bibliotek, si en dimoun i anvi al vwar en travay Ras Pye ki napa, napa ki dokimante? I pa vreman annan travay Ras Pye ki dokimante. E se sa ki nou'n pous li pour dir, be, ou bezwen a en pwen met ou bann travay ater e fer dimoun konn ou lekritir. Anmenmtan, lekritir ler in met ater, ou ki annan kontrol lo la. Akoz in fer de trwa album ki i dan record, me selman konmela avek AI, en boug i kapab Be zis kapab aranz ou sanson, vole. Me selman ou lekritir, sa ki ou'n ekri, sa i ou lafyerte, ou mars avek. I reste. I reste, i reste. So, i enportan. Mon kontan ki in fer sa pa e son rekey i diferan avek lezot rekey dan lesans ki i pa atribye li lo zis en tenm partikilye, me in pran serten eleman, petet bann meyer moman dan son lavi oubyen bann keksoz pertinan ki in swazir pour met ladan e akonpanny par bann portre ki reflekte en vwayaz. I plis ki, ler mon pe get li, plis ki en rekey, i en album, wi, i en refleksyon son lavi. Akoz i posib ki tou sa ki i kontan, tou sa ki in aprann i ladan. Petet i pa pe dir nou, me selman i fer li atraver portre. I atraver sa ki petet dimoun i ava konn Ras Pye, ou konnen parey Ras Pye ki fer son bann resital, dimoun i riye, oubyen i fer son bann stil pour li, e dimoun i kontan, me la petet zot ava vwar li dan en lot perspektiv. Zisteman, anmenmtan ou pe dir, i parey en album anmenmtan, yeah. Mon war ou en ta portre, anefe, ki ou met ou, laplipar ou bann poet ki debout for akote ou, fer sir ou pe enkli zot ladan, Bling Bling Poetry, oubyen ou pe ankadre tou poet la? Well, mon pa pou kapab dir mon, la prezan mon pe realize vreman met poet ladan. Well, mon lavi li menm, ou konnen. Mon lavi li menm dan lapoezi. Konmdir Kreol, konmdir papa menm. Mon bann forfe dan lapoezi. So, i bann portre. I bann diferan aktivite ki mon'n fer, bann resital ki nou'n zwenn bann diferan poet. E ladan i enteresan akoz pa zis en rekey, i bann poem depi ansyen, me selman portre tou. Locks pa ti ankor ariv sa grander la, parey i ete, zisteman, bann portre. Ki grander in arive sa locks la? Apepre ater menm. Ater, balye? Non, e plito ou kapab fer mop avek. Kapab fer mop avek. Yeah. Mon bezwen gete akoz Ras Pye, si ou en dimoun dan lakour ki'n swiv li depi en pe letan, sa locks in grandi gradyelman. Zanmen in koupe sa? Non. Ah, be la in fer mop, pa pou koupe menm? Non, pa pou koupe, akoz babye en pti pe ser konmela, mon napa larzan. E, ba, se sou pwen, sizo koup sa. E zisteman, nou pe koz lo lansman sa liv, Verses in Dialogue, e lansman sa liv i pou fer sa Sanmdi, Ras Pye ek Ruben, nou pe koz lo Auditorium Docklands apartir 4h30 ansanm avek ou bann poet. Donn nou en pe plis lenformasyon lo la. Wi, zis avan mon al en pti pe pli lwen, sa liv in ganny edit par Ruben. Mon zanmi Ruben, wi. I enn, konmdir li menm, ki'n pous mwan bokou. Premye kou, mon pa'n tro tann li. Akoz mon, ou konnen mwan zanfan tousel, mon toultan krwar dan mon lekor, mon krwar mon ki konnen ki mon pou fer. Sa ler travay ansanm, travay ansanm, i pous ou devan. Mon dir li mersi pour sa. E osi bann lezot poet. Sanmdi 4h30 kot Docklands, nou pou fer lansman liv. E osi, i pou annan remiz pri konpetisyon poem ki nou ti lanse lannen pase, kot i annan primer, segonder, post-segonder. Apre, enn de resital ki dan liv, ouswa ki pa dan liv, e akonpannyen par bann zanmi poet. Sa i pou fer Sanmdi le 18 Avril. Wi. Dir mwan en pti pe, Sanmdi, pour bann, i lo envite, i lo tiket, ki mannyer i ete? Well, i lo en lenvitasyon, son formalite, akoz ou bezwen konnen ki, konnen ou bezwen fer en bon aranzman. E dimoun still zot ganny envite, yeah. Free? Wi, pou free, mon remersi Bondye pour sa. Free, ganny envite, me selman nou konnen auditorium Dan ki mannyer i ete? Wi, pran apepre 175 dimoun. Savedir vin boner pour zot kapab ganny en sez, i free of charge, me par kont, liv, bann sinyatir, tou bann zafer pou ganny fer laba menm, i pou an vant? Wi, tou bann keksoz lansman pou fer laba e liv osi pou an vant. Posibleman i kapab 250 roupi pour sa zour. Be i bon marse pour sa gro sa liv. I kapab monte. Wi, akoz Rasta tou kou i donn bann gro keksoz avek leker, ou konnen. Alor, sa Sanmdi, si ou anvi ganny en kopi sa liv, son lansman i fer, Verses in Dialogue, 250 roupi, ou kapab ganny en kopi, ou al kot Auditorium Docklands, ou kapab ganny en kopi. An menm tan, i pou annan bann resital, parey Raspek pe dir, i pou annan bann pri ki pou ganny donnen, gro zafer pour selebre tou sa letan. Wi, bon, pa pou dir en gro zafer, zis bann lakonplisman ki... Free of charge, pa la ankor. Ale. I free, wi, me selman, akoz i free, mon remersye tou bann dimoun ki'n ed mwan, bann sponsors, i annan diferan, i annan bann zanmi pre, i annan Nouvobanq, i annan NACC, i annan NACF, e bann zanmi poet, e plizyer ankor. E zis konman ou pe koze ek mwan, mon mazinen pour dir mon bezwen mark tou bann non sponsors. Ben wi, mon oubliy zot. E mon kontan letan ou nonm sponsors, zanmi poet, partners, mon mazinen ou pli gro partner, sa enn akote ou la ki'n vin avek ou, mon tann ou ki'n fer tou bann zafer editing, tou bann keksoz, ou'n fer sa free of charge, pa ou bezwen pey li. Li? Wi, son grander, mon tonm sa, mon sekout. Ruben, savedir la, kantite letan in pran ou pour asize, a la fin di zour pour nou ganny sa finisyon, sa prodiksyon, sa liv koumsa? Vreman ti en defi li, akoz pour ou enterpret poem en lot dimoun, i en pe difisil. Etan donnen ki ou osi ou en poet. Ya, etan donnen osi ki ou bezwen respekte son mesaz ki mannyer li anvi pase. Ou konnen parler ler ou pe edite, ou kapab fer li an term gramatikal. Konmsi ou dir, be ok, sa. Me selman, Raspek i annan en lot stil, li koze lari, ou pa kapab tro rafin li, fer li vin parey koze Koze dan biro. Formel konmsi. Ou bezwen gard sa lotantisite sa poem mannyer i ete, avek son bann, mon met dan gime, fot gramatikal, par egzanp. Par egzanp, bokou dimoun i koze, i dir ou pou, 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 pou. Konmsi pour disteng sa pou ek sa pou dan term ekri, non, sa pou. Me selman, ler ou tant pour tro bros sa, konmsi ou tro bros li pour fer li vin tro prop, i pa donn li sa sans reel. Ou konpran? Ki mon anvi dir. So sa i en defi ki mon gannyen. Eski mon ti, tou pti defo ki annan dan sa poem, eski mon akord tou sa verb oubyen mon les li dan son, e i annan ki ou'n bezwen les li pour, akoz zisteman i sa fason ki sa poem pe ganny enterprete. Akoz poezi i en pe difisil pour edit li akoz parler poet i annan sa liberte pour li zwe avek parol, zwe avek mo, kot i kapab fer en verb vin en adjektif. E sa i son labote ki manipil, petet dan en sans gramatikal i pa korek. I pa korek, me dan en sans poetik i pase. Prezan, vwala, kot ou dan sa kontour pour ou kapab dir, be, eski mon vini, mon dir Raspek, be nou pa dir, be, dan son sans pour li, sa ki li pe dir, i fer sans parfetman. Alor, i ti en gro travay, en gro defi. Me mon'n seye, i premye liv ki mon kapab dir mon'n edite, e mon remersye li ki'n met sa konfyans dan mwan pour sey travay lo la, mon'n fer mon maksimonm. Me selman ankor parey mon'n dir, i reste sa eleman kot mon pa la pour mon vin pas sifon, fer prop, sa bann keksoz. Mon la pour mon, parler mon bezwen demann li konmsi bann challenge, bann konversasyon pour dir, ou ti pe sey dir sa, oubyen ou pe dir sa, akoz parol ler i anvole, menm si par egzanp, en mark enportan ki nou met li ladan, akoz poem, ler ou poem, sanson, etsetera, ler ou anvoy li laba deor, i fini vin pour piblik li. I fini vin pour en lot dimoun, e sakenn i enterpret li, i vwar li dan lot fason, e i fer ou louvraz ase, i annan son bon kote ladan, ek son move kote osi, me selman pour vreman fer li vin en travay literer, en travay kot ou annan, ou respekte sa gramer, sirtou Kreol oubyen sa langaz ki pe servi, i en pe en defi, me selman dan nou lemonn artistik, sa ki nou dir i pase nou. Ou konpran? Sa ki nou dir i pase. Mon kapab dir sa, li vin en loto. Si mon kapab defini li, i en loto lo en semen, i annan son larou ki pe roule. E Raspi i met son parental guidance, fer ou konnen pour dir i pa'n pez fren. Wi, wi. I pa'n pez fren dan sa ki i anvi dir. So, vwala ki mon pe esey dir, ki sa defi ki ler ou pe edit en travay poetik, en travay literer, i pa zis en travay kot mon get li gramatikman, mon dir, ha, i annan dan leksik, sa napa. Me akoz nou bann ekriven, nou kontribye dan leksik nou. Akoz nou anmas parol ki dimoun i servi dan lizaz toulezour, dan lari, nou fer li vin dan en fason ritmik, fer li vin dan en fason poetik, e sa pli tar i dekoul dan leksik, i ede agrandi repertwar Kreol Seselwa, konpran? E se sa ki petet i annan dimoun ki pou get li dan en pwennvi akademik pou dir, be sa nou pa dir koumsa, be non. Akoz napa dimoun ki annan monopoli lo langaz. Langaz i evolye, nou servi, sa ki servi, i kontribye, e i ede devlope. E se sa ki mon'n toultan pous li pour li met li dan en laform liv. Akoz nou bezwen kontinyelman annan materyo ekri dan nou repertwar lalang pour dimoun vwar, pour dir, be, nou Kreol pe evolye, i annan dimoun pe pibliye, i annan kantite keksoz masiv ki annan dan nou lalang ki nou kapab servi li toulezour san ki bezwen dir, a, be, mon pa ni konnen mannyer i dir sa an Kreol. Mon pa konnen mannyer i dir sa. E sa ki nou pa pe realize pour dir nou lalang, nou Kreol i zoli. Vwala. I zoli, i zoli letan nou koz li, verbal parey nou dir, letan nou pe ekri li, artis, poet, i met dan sanson, i met dan zot poem, i zoli. Akoz si ou asize ou ekout en poet pe resit son poem, letan i fini, zis ou pou war ou pe bat lanmen akoz nou Kreol i zoli, nou mo Kreol i zoli, be kan ou pou ekri pour ou, par egzanp? Well, bon, mon annan de trwa rekey ater, pour le moman, i pa, pour mwan, mon pa krwar i sa priyorite, kekfwa. La mon war Stéphanie pe vin ek pour li, mon anvi mansyonnen, Stéphanie pe vin ek pour li, Aspe ki'n fer li, mon krwar i en lenspirasyon. Well, mon plito, si mon ti pou dir, fransman, mon ti pou dir Vincent, ki mon ti a kontan, Vincent Milis, mon ti a kontan. Sa en dimoun ki mon ti a kontan vwar li annan dan sez la avek son liv. So, petet mon mazinen la, nou kapab fer en pe lavertisman, sa ki pare pour sponsor Vincent, motiv li. Wi, i kapab mwan, i kapab nenport ki, me selman en travay Vincent Milis, i annan en laswaf lo bann letazer literatir Kreol pour nou war son travay, ya. Zisteman. Alor, Souraban, konbyen letan in pran ou, finalman? Wi, nou ti en pti pe vit mank letan, me selman i pran bokou letan, mon krwar plis ki 2 semenn in pran. Bon, en pe letan, en pe letan in pran, akoz i annan en pe poem ladan. En bon pe, i annan 117 paz la. Ya, i annan en pe poem, apre i annan, apre, Aspe tanzantan i check, check mon lo bann mannyer pour get son kouvertir, pour balans son konsep, pour get en pe son kouler. So, nou'n esey al lo sa kouler nwanr en kou, pour en diferans dan diferan kalite liv ki nou annan. Laplipar dimoun parey zot liv swa blan, avek sa, avek en, me nou, nou'n tant pour nou al lo nwanr, aprezan ou war pour dir bann kouler ki servi parey, bann kouler parey, en pe kouler lor, sa kouler i pli leve. Sunset orange. Ya, i pli lev sa kouler ki si son background ti pou blan. E an menm tan nou pe senm en mesaz, konmsi nou kontinan, akoz en liv, en dimoun i reprezant tou sa keksoz ki son pei. Son pei, son roots, sa ki reprezante, sa ki i krwar ladan. E pour en poet oubyen nenport ki ekriven prodwi en liv, i en gran lakonplisman. Yes. I pa fasil. Ya, Aspe ki konnen, bann letan nou ti dan Lardwaz, menm avan Ierogrif, Tou bann boug ki ti vini, ki vini aprose, dir mon pe vin rod, mon pe vin pibliy en liv mwan. Premye keksoz ki vini, i vini ek en pe poenm ki ti dan en tirwar, i dir mon pe vin dan lasosyasyon pour mon pibliye. Be nou, nou konnen mannyer i marse, nou, nou'n la pour en bon pe letan. I mean, apre 25 an resital, 38 an ki partisip, ki premye liv, ki premye, so, nou konpran. Konmsi ou kapab konpran. La bomaten, par egzanp, mon vin kot ou, akoz, avan nou terminen, zisteman, parental guidance, apre 25 an resital, 38 an ekri, Ruben i dir laplipar dimoun, letan in bezwen konsilte RASPIEC avan ler nou ganny sa ozordi. Parental guidance. Wi. Nou krwar zis dan fim ki annan parental guidance, be dan liv tou i annan la. Well, si ou get RASPIEC li menm, toultan i koz lape, lanmour. Me i pa vedir ki mon'n viv dan en plato, ou konnen. So, i annan bann letan ki mon'n pas dan pikan. Presipis? Ya. E mon'n dispit, mon'n ankoler, mon'n pran lager, akoz mon pa kontan lager. Mon'n plere. Mon'n plere tou. So, mon krwar en paran i kapab gid son zanfan pour konpran ki mon pe dir. Apre, i annan bann lezot bout kot i en pti pe tris, kot mon koz lo papa. Sa osi, mon krwar, akoz menm la mon pe koze, mon emosyonnel la. Apre, i annan sa bout konviksyon spirityel konman Rastafarian, kot Sesel konmela i ranpli ek diferan dominasyon. So, mon pa anvi ki dimoun ouswa zanfan i krwar ki zis Rasta ki bon, kan nou tou nou kapab fer nou bout dan lavi. So, mon panse ki en paran i kapab gid son zanfan lo sa bout, si lo bann bout spirityel. Savedir paran i kapab aste son liv, regarde avan, apre la, avek son konsantman, i kapab pas avek son zanfan. Pas avek son zanfan, e osi ed son zanfan letan i pe lir. E osi, lo lot kote, ou konnen tou keksoz i annan de kote. Wi. Lo lot kote, i en bout marketing, akoz en pti manrmay i kapab dir, "Manmi, aste, ou a gid mwan, trouve i ekri la, mon vann mon liv." Obsesyon. Madanm, manmzel, ozordi bomaten, nou pe koz avek Tony Joubert, byen koni konman RASPIEC. Ruben napa en pti non li, selman nou konn Ruben Lespoir, en lot poet, editer sa liv Sizin Dayalog, e sa liv pou ganny lanse sa Sanmdi, apartir 4h30 dan Auditorium Docklands. Vin boner, pran ou sez e anmenn en pti 250 roupi, ou ganny enn, si ou anmenn 500, ou ganny de, e ou kapab aste, fer kado en dimoun. Wi, Ruben i riye. Fer kado en dimoun, met en pti rozet lo la, byen en pti riban, byen menm, ou fer kado en dimoun. Laniverser pe vini, en ta bann zafer pe vini, 250 roupi. 117 paz nou pe koze la, free of charge, letan ou antre, selman ou kapab aste li, msye, madanm, manmzel, Verses in Dialogue, 25 an resital, 38 an ekri. Alor, zwenn RASPIEC avek son lekip sa Sanmdi dan Auditorium Docklands apartir 4h. Pa vin 4h30, vin 4h, pour ganny sans fer en pti dyalog, en pti keksoz, en pti portre, apre ou pran ou liv boner, pangar i ava fini. Bokou mersi, Ruben. Mersi. En bon leksplikasyon, ki lannen prosenn mon atann ou. RASPIEC egalman, mersi bokou pour vin zwenn mwan pour donn plis detay, lenformasyon. Sanmdi dan Auditorium, nou a vwar tou keksoz pe pase. Yeah. Vwala, se sa ti nou premye parti topik konversasyon. E parey mon ti'n dir, dan dezyenm parti konversasyon, nou pou zwenn avek Leritaz Sesel, kot nou pou koz lo Lasemenn Leritaz, anefe, ki'n konmanse depi sa semenn, pour nou ganny zot progranm aktivite, zot osi. E vwala, kot nou rezwenn dan dezyenm parti nou topik konversasyon pour sa Zedi bomaten. Parey mon ti'n dir, nou pou aprezan zwenn avek reprezantan sorti kot Leritaz, kot nou pou koz en pti pe lo progranm aktivite pour Heritage Week, ki anefe pe konmanse apartir demen, bann aktivite pe konmanse. Enn parmi i abitye rann nou bann pti vizit kourtwazi isi, nou pou reakeyir li, me par kont, Miss Batilda Walter, li, en pe letan i pa zwenn nou ditou, me selman mon kontan in zwenn nou ozordi bomaten. Mon a konmans ek ou menm, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Lannwit mannyer in pase? Pa tro mal. Pa tro mal? Wi. Ou'n kapab leve, ou pa'n ganny okenn presyon pour leve, oubyen en pti pe leksitasyon? Non, labitid lev granmaten, letan ou reste dan lakanpanny, labitid lev granmaten pour ariv anvil boner. Ki ler ou pe dir mwan la? 5 er bomaten. 5 er bomaten. Ou pran bis? Ozordi, non. Labitid, wi. Labitid ki ler ou pran bis? Premye bis, mon krwar, a? Non. Pa kapab pran premye, kekfwa dan pti 6 er, 7 er koumsa. Dan pti 7 er koumsa. Akoz letan ou leve bomaten, bezwen ki pour leve, redi, fer sir ki ou anform. Ou dir redi, ou dir pare, ou dir pare. Ti pares, bwar ou tas kafe. Redi lekor, tas kafe. Wi, bwar ou tas kafe. La prezan ou anform, ekipe pour desann, pour al pran bis. Miss Bertilia, i annan bann madanm, ler zot leve bomaten avan menm zot pou desann pour al travay, i annan bann ki netway sa lakaz, ki pas bale, ou enn sa madanm ki fer sa, ou? Non, non, sa nou fer aswar avan nou al dormi. Letan ou arive, ou pa fer letan ou pe desann? Non, non. Napa letan bomaten pour nou zis pour ki pour lekor fer sir ler ou desann ou smart lo semen. Smart lo semen. Sa nou bann madanm sa, en. E zisteman, i ganny akonpannyen, byensir, parey mon dir, i enn nou menm. I sorti dan nou menm menm. Parey nou dir, se Ernie Mathiot ki'n zwenn Miss Bertilda. Bonzour. Bonzour, Miss Carole. Konman ou ete? Ah, pa tro mal, mersi. Me selman, touzour anform, touzour plen lenerzi pour akey sak nouvo zour ki vini, pour atake. Parey ou dir, nou menm menm, nou fer li. Nou fer li. Yes. Osi, ou redi, redi bomaten, ou ti pare oubyen ou lev direk ou? Well, kekfwa mon reste en pti pe pli pre ek lavil ki li. Ou konpran, lokasyon kot nou i diferan. Me par kont, wi, normal, akoz ou'n dormi, menm par kont, parfwa ou trafike en pe tar dan lannwit, me selman bomaten. Ah, me ki ou trafike? Lannwit i sipoze pour dormi. Be mon artis, mon. Apre tou, mon kapab dir sa. I annan bokou dan mon lanmen ki mon pa kapab let go. Be par kont, an paralel, mon kapab mentenir tou sa la ansanm, ki napa okenn konfli. So, par kont, se sa mon lavi, se sa mon pattern toulezour. Pour mwan, mon fyer, mon proud pour sa ki mon... Ou pa pas balye, ou? Ou fer sir desann? Mon ganny letan, mon. Ou ganny letan pas balye? Mon ganny letan pas balye, mon. Mon ganny letan fer de pti repo avan ler mon bouze. Kekfwa, reste pli, sa mon dir ou, ou konpran? Akoz reste pre lavil. Reste pre lavil, ou konpran? Ler li pe leve, ou konpran? Ou fini, ou ankor lo lili, ou? Mon ankor lo lili, ou konpran? Prezan, mon napa, kekfwa, an term letan pour mwan ariv travay, i 5 minit. Marse, konmsi ou marse? Well, mon kapab marse, mon kapab pran transpor, selman mon pou bat li, ou konpran? Ou pou bat li menm. Mon pou bat li. Mon bwar mon ti kafe. Yes, mon ti kafe, mon ganny letan, mon ti bout galet, si mon annan, wi, mon fer fonn mon ti diber lo la. Manze tou. Be mon manze, be wi. Bezwen pou li dan sak li. Be se sa, be li ankor dan bis sa bann letan, ou konpran? So, yeah. Se tou pou koze, tou pou koze, sa bann ti bout la, i enportan pour nou konnen dan lavi en dimoun, me keksoz i ete, me selman, nou koz en pti pe Lasemenn Leritaz. Tou le lannen, nou konnen pour dir Leritaz i fer sir i annan son bann aktivite ki met lo kalandriye. Sa lannen i pa'n leksepsyon, e nou'n vwar de zour pase, i ti annan en konferans lapres kot ti pe anonse ki pou annan mannyer keksoz pou arive, lekel ki'n travay lo kalandriye, ki mannyer keksoz pou ete sa enn lannen, Miss Bertilda, ou? Non, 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 en komite dan nou seksyon, e dan departman, mon kapab dir dan departman kiltir, akoz nou annan bann lezot seksyon ki'n zwenn ansanm avek nou pour zwenn nou pour fer sa kalandriye. E sa kalandriye sa lannen, i pa telman sarze parey labitid, akoz i annan bann restriksyon parey nou'n tann dir ki fodre fer, bann depans fodre nou koupe. Me selman nou pa kapab pa selebre nou leritaz. Nou leritaz. I petet i pa sel moman, me selman i en moman enportan kot toulezan, letan ICOMOS, sa lorganizasyon enternasyonal ki protez bann moniman avek bann sit atraver lemonn, zot donn nou bann tenm pour nou travay avek. E pour sa lannen, tenm se rezilyans pandan bann letan konfli. Rezilyans, patrimwann vivan dan bann letan konfli avek dezas. Ki pe esey dir sa tenm? Ki pe esey dir, letan i dir ou rezilyans, ki mannyer nou, nou'n pare atraver nou bann living heritage, parey zot dir, pour nou fer fas avek bann sitiasyon, ki swa eksteryer oubyen entern, konfli oubyen dezas. Par egzanp, letan nou koz lo leritaz vivan, se bann tradisyon, bann keksoz ki nou viv toulezour. Tradisyon, i kapab ladans, i kapab lanouritir, i kapab, bann fason fer, bann skills tradisyonnel ki nou annan, ki tonm byen, akoz la letan nou pe mazin lager dan Golf, nou tann en kantite keksoz pe arive, petrol, karbiran, zafer i sal la. I sal. E dan sa ka nou, ki nou fer si karbiran pa ariv kot nou a tan? Eski nou annan rezilyans tradisyonnel ki nou pou kapab servi pour nou kapab sirviv? Sa i bann keksoz ki ICOMOS e lezot lorganizasyon tel ki UNESCO, zot met lanfaz lo la, pour ki toultan ki nou gard nou leritaz. Akoz parey nou konnen leritaz i vivan, li pa reste statik. Wi. Be ki mannyer nou servi sa baz pour nou innovate li, pour li kapab siport nou dan bann letan kritik, dan bann letan crisis, dan bann letan dezas. Se sa ki ICOMOS pe sey dir nou. Nou bezwen toultan pare pour nou retourn ver sa leritaz ki nou ti annan avan, pour nou kapab sirviv dan bann sitiasyon ki devlope dan leprezan. E Annie, mon vin kot ou, baze lo sa ki Miss Bathilda in partaze ansanm avek son tenm, an dot mo, annou dir pour nou pa santi pour dir vreman i annan kritik la, kot nou pa pe vreman santi li. Selman par kont, leritaz i touzour angaz li dan bann aktivite ki promot sa bann valer azoute. Mon kapab dir, an term sak aktivite ki nou fer, kot ankor nou kontinyen prezerv bann an bonn fwa, bann tradisyon ki vreman nou kapab itiliz li dan lavi tou, enkorpor li parey mon koleg in dir, ki mannyer nou innovate pour nou kapab, pour li reste vivan an itilizasyon. Be parey mon'n dir ankor enn fwa, nou touzour, preski tou le lannen nou pe fer bann aktivite ki edik dimoun lo lapar sa. Erezman, kot sa lannen, parey lorganizasyon enternasyonal in anonse, met en pe plis lalimyer lo la, pour ki dimoun i pli konsyan, pli aware about konesans zot leritaz, patrimwann vivan. E vwala, kot sak lakour i bezwen zwe son rol, kot tou dimoun i bezwen fer sa bann transmisyon osi, menm pa zis depan lo leritaz pour fer sa bann ti aktivite, akoz leritaz osi i annan limitasyon. Leritaz i annan en bidze ki gannyen tou le lannen, ki nou travay avek pour nou fer nou sa bann aktivite pour sansibiliz dimoun, kadre dimoun, ala en limit. Be par kont, nou menm, nou dimoun Kreol Seselwa, ki nou annan en pase, menm si pa nou ki'n la, be selman, si ti annan transmisyon, nou osi nou merit pe kapab transmet avek nou zanfan, pour zot kapab osi rezouir sa bann valer azoute, e poukwa pa avek bann lespri modern, ki mannyer zot kapab moderniz li, be selman nou konnen nou pe bouz lo en baz for ki nou bann granpye in kit ek nou. An menm tan, nou prezerv li, nou prezerv li kot nou kapab prezerv li. E si nou pe al lo kalandriye, annou konmans ek demen, Miss Bathilda, en? Demen, nou vwar i annan capacity building, site cleaning, training of staff in conservation and site maintenance. E sa i anba en tim ki ganny sa responsabilite e pou fer konmansman 9 er. Wi, sa i nou premye aktivite pour sa lasemenn. E sa capacity building li menm li, i pou deroule anler misyon. Parey nou konnen, parey nou'n war petet dan press conference ki misyon i dan en demars pour ganny deklare konman en World Heritage. Sit patrimwann. Wi, sit patrimwann, sit patrimwann. E nou ki nou'n anvi fer sa lazournen la, i pou antre bann staff dan Departman Kiltir. Nou bezwen donn zot capacity building pour zot konnen ki mannyer pour prezerv en moniman. E sa capacity building pou ganny fer par staff menm anndan ki annan bann, nou pa bann expert, me selman nou annan bann training de baz. Nou'n swiv plizyer bann pti training de baz aletranze. So, se nou ki pou partaz staff Leritaz ki pou partaz konesans avek bann lezot koleg dan Departman Kiltir, pour ki zot, zot vin sa anbasader zot osi, pour al anver kominote, pour promouvwar prezervasyon bann sit. E nou, nou'n met lanfaz lo misyon pour le senp rezon ki nou dan sa demars pour met li lo lalis. Lo lalis. Pour li ganny deklare patrimwann mondyal. Ki pli bon landrwa, avek sa kalite lasaler la ki annan deor, ki pli bon landrwa pour demar en tel lasemenn anler, ki nou dir Venn's Town, an dot mo, anler kot misyon, e sa i pou fer demen, 9 er ziska 3 er apremidi. E le 18, mon vwar de aktivite lo le 18, nou vwar National Article Publication, e apre nou vwar Message of the International Day for Monuments and Sites. Sa lartik, well, i en lartik ki mwan menm mon ki'n ekri. In line avek sa tenm. Pour nou vwar en pti pe ki mannyer Sesel i rezilyan. Nou'n vwar, nou, dan sa lartik i pou koz en pti pe lo Sanmdi le 28, ti annan en bazar ki ti fer lo Gordon Square. So, mon'n ale, mon'n get en pti pe, wi, mon'n get en pti pe, pour mwan vwar, mon'n aste, pour mwan vwar en pti pe ki bann inovasyon ki annan in terms of heritage, living heritage. E letan mon'n al laba, mon'n war serten keksoz, par egzanp, mon'n war i annan en pti lakonpannyen, Island Taste, ki fer bann zi lokal an servan fri lokal. E sa i de zenn koup, letan mon'n koz avek zot, i enteresan pour zot, pour mwan aprann ki letan zot zanfan ti pe al lekol, zot pa ti anvi donn li sa bann juice ki dan bwat la, laboutik la. Alor zot ti fer bann juice lokal pour donn li, e sa in vin en lide pour zot devlope, pour zot fer zi lokal, pour zot vann konman en pti biznes. E apre tou, zot, sa bann residue ki reste ek sa bann juice, zot al pli devan ankor, zot fer bann compost. Compost avek. Savedir, i montre ou pour dir i annan inovasyon akoz lontan, ki nou ti bwar dan lakour, en pti zi zoranz, en pti zi limon. Se sa ki annan bigarad. Bigarad. Wi, sitronnel. Ti napa juice, ti napa sa bann keksoz pour nou bwar. E ou war pour dir sa de zenn koup, zot in anmenn sa pli devan, zot innovate, i ankor pti, byensir. Me si nou, avek letan, i ava grandi. Mon'n osi vwar kot Kokose, en lot pti lorganizasyon ankor ki pe promot friyapen. Friyapen nou konnen pour dir i pa fasil pour prezerv li, li. Ou kase, ou bezwen servi. Ou bezwen servi. Be Kokose in al pli devan, i pe prodwi lafarin friyapen. E ti annan bann pti snacks ki ti'n mete, krep, ensidswit, bann pti snack ki ou kapab fer avek friyapen. So tousala i montre ou pour dir i annan serten zefor ki pe ganny fer dan lakominote konman rezilyans, nou living heritage, ki pou kapab ede letan i annan okenn crisis. Me selman parey nou dir, i ankor minim avek sipor, sirtou kominote ki nou ed sa bann dimoun, nou sey aste sa bann keksoz, nou fer bann leksperyans nou osi, pour ki i kontinyen devlope. E sa enn ki la mon kontan, Miss Bertilda, mon kontan ki mannyer i dir, teatri. Konmsi i rhyme, ou konnen ta mon pe dir, i vedir i rhyme. Teatri, e sa i pou fer le 23, son lansman, 3 er apremidi, dan domenn de Val de Pré. Teatri, ou ladan, ou dite, oubyen en pti zi lokal? Mon kapab dir, i depan, selman atri parfwa i fer, i so. I fer so. Me selman, ou konnen, koutim, dite 3 er. Dite 3 er, nou'n adopte, nou'n adapte. So, in vin nou, mon kapab dir. Ou konpran? So, se sa lespri en pti pe reanmenn en eleman ankor ki nou'n fer adopsyon. Kot, eski ozordi i annan son dimoun ki kontan bwar son dite. I annan son plas dan Sesel. I annan son plas dan Sesel. Sa dite 3 er, ek sa i fer kot domenn de Val de Pré, ki dan drwa pli ideal ankor. Miss Bertilda. Yes, sa TR3 i en nouvo eleman ki enn nou koleg dan Departman Kiltir in anmenn devan. So nou dir, why not give it a try, akoz i form parti nou tradisyon. Parey Msye Ernie in dir, 3 er i fer so. Me selman kanmenm nou'n met li a 3, nou kapab pran li 5 er. Akoz i en fason ki letan manman, papa i sorti travay, zanfan sorti lekol lazournen, zot pann ansanm, i en moman ki avan nou prepare pour sa dinen ki nou pas en pti letan ansanm, bwar en tas dite, apre partaz nou lazournen ansanm ki'n pase. Wi. Apre la nou kontinyen evening, kwi manze, prepare. Me selman nou nobou rali ansanm, nou nobou fer en pti konversasyon, apre zanfan i al fer son homework, manman ek papa i al fer zot tripo ki annan pour fer. Me selman sa dite 3 er, nou a fer li 5 er selman. Dan lakour, nou a fer li 5 er. Wi, i en fason pour nou enterakte. Epi osi, mon mazinen ki letan nou zwenn sa 3 er, petet osi koup en pti pe zanfan pour nou pa al bwar dite 3 er, koup en pti pe lo sa juice. Koz en pti pe lo sa bann keksoz gonaz ki nou apel, wi, sa Twisties. Wi, wi. Annou espere letan manman a vini, nou a pran en pti keksoz ki pli an bonn sante. Kekfwa manman osi letan i vini, en pti zafer dan son sak li pour bwar ek sa dite, en pti lapat sek, en pti lot la, feyte. Ou konnen? Mwan mon krwar sa i en bon lide. Nou a seye, nou a gete. En feyte disik, parey nou dir. Alor sa, i pour 3 er, Miss Mathilda i dir, nou a konmans li 5 er. Selman i pour le 23, tou dimoun i kapab vini sa, oubyen? Sa i en aktivite pour bann envite. Pour envite selman. Pour envite selman. Sa i pour le 23 avril. Wi. E finalman, zis avan nou terminen, le 25, sa nou, toultan, tou le mwan, i annan enn ki sorti sa. E ou dan lakour, ou look forward, sak fwa i dir Bazar Domenn, tou le mwan i annan en tenm osi, en fri, oubyen en legim ki maryaz avek. Bazar Domenn, le 25 avril, apartir 10 er bomaten ziska 6 er, ankor landrwa, Domenn de Val de Pré, ki vreman nou pou annan la? Nou pe komemor nou 50yenm laniverser nou lendepandans la, Miss Bertilda, de sa enn Bazar Domenn. Wi, pour sa enn bazar nou napa tenm. Nou'n kit li ouver. Vin avek tou konmsi? Vin avek tou. Spesyal. Spesyal. Spesyal, savedir sa fiyapen, sa mayok, ki sa bay dan Sen Zak. Tou sa ki nou konnen, akoz vi ki nou pe koensid avek sa 50 an lendepandans prezan, tou sa ki fer nou, pandan tou sa bann letan ki nou'n kapab, ki nou'n viv, e menm si dan lepase, sak mwan, nou'n swazir swa en fri, swa en legim, me selman pour sa lannen, parey nou dir, pourkwa pa fer li pli spesyal, an giz ki, vi ki nou dan en lannen ki nou pe al selebre, parey nou dir, sa 50 an. 50 an. Me par kont, nou osi ki nou kontribisyon ki nou kapab fer, se reyini tou sa bann keksoz ansanm, e bann vander, pa bliye pour, menm son, nou abitye annan son pti 3 er, i annan son pti bal kreol. E son bal kreol osi. I pou fer tou byen, i pou pli lo la, i pou pli lo la ankor, ou konpran? So, savedir nou'n forsi plis lenerzi, nou'n met plis zefor pour sa edisyon ki pe vini la, dan en pli gran lanpler pour kapab dir. Savedir, ou zot pe dir mwan la, nenport ki endividi vini, i kapab met son pti latant, son pti parasol, i met son prodwi la, me zot annan, zot restrikte la. Wi, son bann dimoun labitid. Non, nou bann dimoun labitid, e nou pa ti a mind osi si bann lezot dimoun ki annan keksoz ki anvi, me selman pran kontak avek administrasyon. Administrasyon, wi, Leritaz, nou a gete ki mannyer nou kapab akomode osi, nou kapab donn en gidans. Ki mannyer keksoz pou antre. Savedir, ou dan lakour ki pe ekout nou la bomaten, zis call biro Leritaz, Domenn. Anler kot Domenn de Val de Pré, fer zot demann pour sa enn Bazar Domenn, e bann dimoun laba. Zot ava gid ou ki mannyer ou pou fer, sinon ou desann. Le 25 avril, ou vin gete. OK, annan tou sa ki'n pase dan bann domenn avan, la i ouver pour sa enn, savedir tou sa ki'n pase, ou a ganny li sa enn Sanmdi le 25, progranm aktivite Heritage Week, mannyer keksoz i ete, nou pe mark 50yenm laniverser nou lendepandans. Ou pou donn en bal pandan mon ti a la? I pa defini, selman. Ki sa zafer pa defini la? Non, me dan nou pou, parey labitid, 3 er dan son sa entertainment, sa konm tole, kot dimoun i kontan, zot viv sa moman. So, anything can happen apre sa. Apre, dir dimoun, watch out for this space. Yes, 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 akoz i vreman, watch out for this space. En moman spesyal sa. En moman spesyal. Avan nou terminen, mon vol en pti minit, Miss Betty Dan. Savedir, dan sa bal kreol la, nou pou annan tou. Nou pou annan moutya, parey nou dir, annan inovasyon. Nou pa pou sofe tanbour pou met dife, akoz nou pou bril. Pa ditou. Pa ditou. Pa ditou. Apre, ou dir mwan moutya soley kouse la. Moutya pou la li, i pou la dan bal li. Me selman i pou o gou modern. I dir, i dir, Miss Mathilda pa dir nanryen. Pa ditou. Pa dir ki pe arive. Savedir, ou bezwen vin temwanny sa, le 25 avril. Vin boner, ou a ganny en pti manzay kreol, ou ganny ou dezennen la menm, apre midi, ou dan bal lizour, moutya soley kouse, i pou la menm. La dir pa ditou. Mon pa kapab dir tou, me fodre ou desann. Savedir pour ou konnen. Miss Mathilda, Annie, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten pour donn nou sa pti detay, sa pti levantay aktivite la. Zot kapab pas lo bann paz Leritaz, kontakte Leritaz pour zot ganny plis detay avek progranm aktivite. Nou pe kont lo ou pour donn en bal, pour met lafaya, parey nou dir. Dalon rakont zot. Wi. Vin pour zot menm. Vin pour zot menm. Yes. Vin fer sa leksperyans. E vwala, Sesel. Mersi bokou pour fer letan. Sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten.